Suami inisiatif tanam kangkung untuk istrinya yang sering makan kangkung. Dan saatnya kita panen kangkung untuk kesekian kalinya. Hai warga, jangan bosan-bosan ya kalau beta lewat di beranda kalian. Mari temani beta deng Kaka Maura pigi panen kangkung. Nah guys, untuk kebun kangkung di bagian atas atau kebun pertama. Kenapa beta bilang kebun pertama? Karena pertama kali suami biking kebun tuh di bagian atas. Sampe di sini beta salah fokus sama cengkeh raja yang sudah berbuah sangat banyak. Insya Allah nanti kita mau panen cengkeh, nanti beta biking vlognya lagi ya. Oke guys, lanjut di video. Ini beta deng suami langsung saja panen kangkung yang ada di depan sini. Untuk kangkungnya su seng subur lai karena ini sudah panen kesekian kalinya dan suami tuh seng urus lagi. Soalnya beta su bosan makan kangkung, akhirnya katong biarkan begitu saja. Kalau ditanya kenapa seng jual, iya guys, beta seng jual karena keadaan kangkungnya tuh seng bagus untuk dijual. Kalau untuk makan pribadi, oke-oke saja, guys. Oke, guys, setelah panen kangkung, kita langsung mau turun dan setelah ini kita mau pergi cari jambu. Nah, guys, ini keadaan turun, kita sudah merasa haus dan panas, tapi ya itu, kita ada puasa, guys. Itu saja video dari beta, jangan lupa bersyukur. Bye-bye.